Mina ndinguThembela Dlumbini owayefudule intatheli kusukela kwiimvo zabantsundu ngexesha lengcinezelo. Ngenxa ye-COVID-19 ndiye ndaqonda uba ndiyachanakala kusukela ngo-2020 kwaqala i-COVID-19, then ndaqonda uba iyandichana le nto le. Waphela umsebenzi njengoko lo mcimbi wolima ndakuqala kwaseprimary kumemgiyoso senyuka naso afika ezotsha primary wasongeza uhlathi sasineplot phaa silima usiza nethuzi koweli ingekho le nto ikhoyo ngoku ndiba newari kabona izotsha primary qoba akubuhlungu azange benjiya apha nasekwanobanda azange benjiya ayisenziwa agriculture nangona urhulumente wethu agriculture uqala esikolweni kumabanga asezantsi bacwaka ngoku isikolo endandifunda kuzo ndiba newari kandisibona because ngoku lifusi nje ayikho into eyenzekayo tu. And agriculture ayinamntu uthini ufundile ungafundanga into ibaluleke ufake into emhlabeni utye ungathengi yonke into because uyakha utye ukutya okufresh usuthenga inyama nesitashi udibanise utya ulala ungatyanga ikhona iveji. Ndiyacela iDepartment of Agriculture nabahlali abanako undinceda banonceda because anathuzi zaneleyo, ikriva nayo ithumba nalo ndinkcenkceshela ngephili. Ndingavuya uba ugovernment unondinika uncedo bakhe beze kum, iinamba zam zikhona. Then njengoko le COVID kunzima uye eziofisini banganditatsha kule nombolo 079 450 2449 or 063 165 449. Senze i-arrangement bazozibola ngokwabo. Andifuni ukuthetha ikati esengxoweni, bazozibola ngokwabo. Nam sawafuna amacebo uba bangavuya uba banofumana nezinye iincwadi ze-agriculture then nabelimi bandicebise kwiinto ezithile because ininzi into efuneka ilungisiwe emhlabeni. And ke mna kandisebenzisa ii-chemicals, ndisebenzisa imanyo, iveji le nelaa nto nee-seeds negrasi ndenza imanyo kakuhle. Ndingavuya kugovernment unoyithatha ingqalelo nto uba nam jonga uba ngexesha engekasebenzisi loo nto ndandiyintatheli ephuma izandla. Abantu abaninzi bandazi but umntu akanobhiliva naso nesi skill sokulima. Mna ndibulela ijelo iZolisa TV ngokuthi lindindwendwele ngenjongo zokundiphuhlisa.